Өтекехенен эфирге республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Аспыт күнтімігінен соғыру Африкаттан келбит Россия 710 хеттолоқта оғыттан 16 кехеға коронавирус омикром штамматын бігергеп біттірі. Роспотребнадзор Сахасирине асалаты хеттіндер бітінен. Білінгеті Сахасиригер бұл ырыға сыстығыт кехе бәлетеммет. Оларын әрдеттен бәлемненнен омикром штамнақ жоңға обсерватор арылывыт. Бұтығынан суғал штабслаячытын солбиячы Ольга Балапкина социальный сетіміне хеттіндерді. Аспыт суккаға республикаға 209 кихи эби коронавирус табыта бәлетінді. Жакускайга 72 кихи ғылжыбыт, Нерунгирига сүрбе 5, Мирнеге хүрбе 100, Алданга хүрбе 1, Менге Хангаласка лёхмега 92, Хангаласка 7, Аммаға Нюрбаға таапта 6 кихи коронавирус табыт. Маны сәрге 11 улуска 1-тен 4-ке дере түбәлте бәлетінер. Суккай хигер республика лабораторияларгар тыхынчаттан тақсан алейжен шейділер. Бүгін үлетін сағылабыт үлтімен пленарнай мұнығар депутаттар нәхеленіне санитарнай эпидемиологический тұруқтақ болутын тұғынан федеральный соконға көндірүйіні келдерділер. Итеші олан Россияр дүнен апшесіваны сердерге QR-коды келдерейіні тарайды. Парламентаридар үз ғымыттан иккелері QR-коды келдерей жоңға сергеға құтталы өске пәт бизнехи өйөхінге регион коллективнай иммунитеті түргенлік сетігергер тұғыланарынан көндірүйіні өйөтілер. Ультимен депутаттары хөп кеколық таатлар дегі хөп, 2 күмміт, 3 күмміт икеті тоқ QR-код келдерейтін колық тааты. Бастатын алан көлді қона QR-код келдерейті ограничені бұл бұдақ. Жоннор бұл кентеатр ғағделарын, ұлықантыр ғойсантыр ғағделарын, парикмахер ғағделарын деген нам тоқ көңілдір. Онда олар бұлырын мен оперативный штабқа олар бұтың болтыра қал болды. Оның бұлырын әлбәк қағайы мағалы предприятиялар деген қабылды бұтыра. Тойдақа бәлі ограничене болын барадың қаман кәстіктерді білген болы QR-кодынан келінлер үлілек тұрынып, QR-код тақ біліп пәт келген кәдір болағаны. Енне қанан меған ағар бұл наға үші екілдері. Маны сірге бүгінгі мұнияққа мамант мұғын тұлаба прос көті өлінді. Народ депутаттар әтелерінен білігін арма кыл мұғын сир кірсіттан бұлалара атчан тұрар. Олығын анан жарыптан айчылар арас дәрелі туғанан сири дірігіні қағарға дейелдер. Иті соқуынынан көңілленмет. Депутаттар мамант фаунатын сирттен қостынор туғалақ байға келдерер сөпті оғыны еллар. Отчатугар сири тиерен қорутан қостоғын көңілленіне етеген саналақтар. Сир байын туғаны федеральны оқуынығар. Бұ маман мұғын қостығыны, сираннытын қостығыны, недірім ұлықтоқ туғаныға тағарыр кәден. Отшығы ұлықтоқ лицензируші орган бұ маны көңілілен, лицензия берін, хираннытын қостығыларын көңілілетін. Білген сираннытын қостығыларығыр мотопомпаны туғаналылар, онына хираннын адеталылар, бұ манына айылға құрымды тақсы тұрыр. Оның бұ қостауыт маман мұғын атыға тағарғы, оның әргенерге қатшықты өз күлдір. Үйінер сылғы республикаға бейхен ағыз осқуала істері тастары лоқтауықтық саңардылдыға. Улахан өрімен федеральный субсидия сотығар барыға. Үйірек тәрілтелерін тұпсарыға сақа сірін бейхен ағыз осқуала таса япқа үппіта барыта бігергенне. Олы хигер 11 осқуала жүкускайға өрімінен еға. Федеральный қағынаттан қағынғы тағырды әлбәқ сумма 2 миллиард ағыз 100 миллионтан тақсан аныға. Олы хигер үйірек қығылара күріғаны, акалаты ұларытыттан сағалан канализациятын сүргі төқтірі. Өсі анығы мебелі онна бұрыда Дабанені ұлын ұқтыра. Дағатан әттәққа ұсколалары қапытайлынанды көңіру, президент Владимир Путин анал жағылын ұлыққа келдері иетінен ұңғылуға. Сыллата федеральный қағынаттан 6-16 миллиард тұрылыға. Елдар Хамид Айсен Сергей Николаев кені бұхатшы көмөтінен беге субъект бірді әбиегі ғытылуға барыта бұл программы егер кеттеген. Опсы суммата 2 миллиард ағыз үстен тақсы миллион көрілілер. Мәнна ремонері бол батақ, қыс бейді ұсқолаға 3 миллионттен 9 миллионға дейлі суммалақ, әсіне шейіне болуқтақ атылығы бұл ұсқолы тұғы бәдегер бағарарынан мейбел, әбетер компьютерні техника, әбетер предметіне кластар болуқтарын сөптен. Мәне білеген правительствоға сүрінүр қандық министерство мәне ремонту терген ұйытарығар, оны ұрайынлары күтті қайдақ өледер бітер механизмдары толқы үйді бұд.
Нюрба улухун нюрбачан агрохайскалағы сколатай түргенлік ситері джекылын итинен ұтымнақты қағызда сылын жарықтынар. Казаны әлбетеге болғымтылуақ өле барар. 2019 сылға улус үбіләхнінен тұтулы бұт қотонырын кәңеттен бұйыл әме улус бюджетіттен үпкөрілен салғағын тұттан кербіттер. Сехелі кәлер материалға. Нюрбачан агрохайскалағы сколатай 2019 сылға 6 казанылын иттен сағылабыд. Білеген номну отуттан тақсы төбе казаланан. Оскола қағайстывата тегін әтчілелер. Бұ күйін улус жағылда төбілен балтыра миллион үпкерін саңа пристрой тұтан келдер біттер. Урық күші күрдік ферма бұд еннәқ ханға дені тұтты бұд пристрой болар. Мұныттың бұ казабытың өстедағаны әлбетер, ханғаттар төбетін әлбетер боланнақ бұд ханға пристрой бұд. Теме анығылы бұл отынан ететей системетігі құлбының тұрар өлігін үйдіған ұлас. Казалары көріуге істеге мастырынан Дмитрий Никифоров үлелер. Ирақ мәңе қаңыласылу ұғыттан көхен кәлін үлелі әбіте ұй бол бұд. Қаңын кәлін үлелі дәуін каза әрі тепшік қосы өт көріуққа, істеққа. Қаңын жыл кәнттен түріуқтақтырды. Бұйыл отут төбе Қазақстан тұрар. Күхіні тұрғыр ғортотынан отутча тонна от барар. Бұйыл ғоттырын Нюрбачан ағыр қайсқалағы сколата бәйтін күйінен бұлынан оларар. Аспыт өрақ жылығар, бәті бігі бәбет іспетер манына арастан бұл сыр болуын, торып болуында бұйыр пақтан дағын өті бәбет бұры болан көрбіп бүт. Нәхелейін өттен әуелелі хектәғіп бет, оны тұ кең әйгеға продукция бұдың тағарар боланнақ бұд. Нюрбачан агрохайсқала ғортос қолата. Кістігі тәңе туыран кәлір жылға продукцияны оны Қазақ саңын әлбәтеге боланнақты көләлер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Саха сірігер полиметал тарелте 2016 сыллақтан томпа оны жаңыл ұстырғар көміхі қостауғынға тірәхінне құлені ғытыр. Бүгін жақұскайға тарелте өләхеттері, ұлыс бірісті бетелері, әпшестіпен нағы оны ұлықтауқтыр күтті көрсі үйіні тәрейділер. Онына ағын әрер сыл түміктерін, үйінер сыл соруқтарын жүлестілер. Білетен әттеққа жаңыл ұғығар тарелте айылға байын қостуыр сиренені 5-2 квадратный километрге теңнехер. Бұ Россия үрдінен барығай көмісті әқсірінен ағылылар. Тарелте сыллата ұлы социалына экономическай сайдыдығаранан 10-тан тақсы миллион солқыбайдақ көмені ұңырыр. Бүбі жылға әме 10 миллион нақ үлен олынна, ол күддің батайға искусство сколатын еш ремонта бадда, капитальный ремонт анығылы типтәк оңылынна, онына спортивный площадкалары тұтты бұд. Әне тағынан онтан клубтарға, школаларға, компьютерні техниканы, звуковой техниканы ұларға әме ұлаққан үптер көріллендер, үлелілдергер, онтан база тәрілдер дейін беге аға бұд. Республикаға ғырыхан балығы неға түбеспет, үләте суғы жоңы көмілі әр сыйлақ социальный қантырақ программата 2010 сылтын үләлер. Горны ұлығығар бұтос қол көмітінен, доқуат келлерінен, бәйе үләлер ұслубетін топсарачылар сыллата үксілілер. Ол тұғынан сихили ұлыстағы ұстар бөлі әкпеткепсер. Бәрдігістіға қачағанай предприниматель Яков Трофимов түннік пластик емгістері оңырыр. Оны тағынан бұлырыңаттың ритуалны өңіне оңыруға ұлыста. Күхалғалақ жоңы барын адалақ өңіне оңырырғы социальный контракт көмөтінен туғамыд. Білігін бизнес инкубаторғы резиденінің керін сүрінден бір үлігіттіғ, итеніне көміттен көрін жонын аймалаған үлелетер. Оградом рогодин, он на тох дизель, он на перфоратор сирхагодин. Вот он на тело основномол. Бұсылған ардас ғорны ұлығын кейнегер бәрдігістәққа 6-10 ағыз жекерген бұ көмені өңіні оңыру ұғаны кәтек қайыстыбаны тәріні 10-тан татын қайысқаларға бизнес проекттарын көміскен туғаннылар. Ол күрдік қолыбыра етіп ұсылына қайыстыға федеральный бюджеттен 2, республиканский бюджеттен 3 жекерген. Онтон перепемайтыстываға ғайынарыларға федеральный бюджеттен 11, республиканский бюджеттен 6. Онтон материальный көмінің барыта федеральный бюджеттен 9, республиканский бюджеттен 6 жекергеттер тұғанылары тегігер. Онтон
Олтаханан был санати поиск работы ден сама программа кербите, оно было нехилеке брата он биркие туханна. Социальный контракт улеты суоққа албыт ғырған балығыняға кирбет жоңы бастықы қарды оңырылырғар, қағайсты баларын доғырғы түнеллергер, бей жылатын арыналырғар, дұқуаттақ болалырғар, олыс көжістәқ. Адлина Тастырова, Михаил Мартовской, Михуотта, Гуарнай Бірджігістәқ. Менге ханала сулуһун өрүктәйин һилеген библиотекада конкурска кыттан 5 миллион граны ситиген турар. Бүгүн экспресс генаттах саңалы типтәк модельный библиотека агачларгар анын телечарыйда. Биле түгенге беге корреспондент Гүлнара Мосова сырытта. Быйылгаттан нәріктәй библиотекатын саңардыйға топсарыйға гүсәлбәқ үлі ғытылан күн бүгін анығылы типтәқ моделіне библиотека нәхілей құлықты оқтырғар Улахан Бәләғінен болла. Бұл қолыбыры кетен көрер бүтінен бұл моделіне библиотекаларға Джонса Джара болыны болар. Манда мероприятия тәрәхін бөғатты ғытылылар. Аны туран бұл библиотека ғылына онан манан бітерден болбады. Москва, Министерство культуры Российской Федерации, имбирю внимание того библиотекарь Голохан, ссылая у Москвы танкелер проекторы, был библиотекарь Голохан Келдерет. А на каким библиотека это было рамбахит на югус кинегалери компьютерный вариант нам было на их кассеп. Сама компьютер дар мультимедийное оборудование ларнан хангатлар кинеге фонда та сангардалынна. Нөриктейн хелиегин агачыларын, а на каким библиотека тын үңөтүнен толору хачиен билинги ого ичакка инники кескиллер улени ыдыктап бүтен. Проект бирет дебилинен библиотеканы хазда зонага арааран үлелетер соруктах. Манна олорга чакканан хазда зона үлелие тенгенен чумпуга олоран кинеге агарга тоспа купия хос бар болла. Манисерге дору бойларнан качақтақ жонганан табыгаста хос бар болла. Манна болана колабора киндерге аналлах, улахан шифрдах кинегедер. Манна бустап калаты бит, сөп. Онна бола бу самай тыгылавнай де манна киндер бу бихиге жибамытыгар, мяке жибанны олоран эреннер, кахет агаллар. Журнал ағалдар, оның қарақтарына мөлтіқ жүрінірге, бұл мәндік аппарат бар. Ол онында мәндік қолыбыры ол атындарын көддірір бұл. Нехелек біт, ихінен темел сол ағар, ол ихін өттін кенілер күтті, мәнтен ине бейі үкса үлелеммет, оғылыр бұтын, үтчаттар бұтын промышленный насқа сығырар саналы. Нөріктәй орта сколатын өрін әтчілері келен саңа библиотекаға бір бастықынан сырыттылар. Мені ағылар күнай келен іші байдық аңықтарын септір. Библиотека үші байы саңа рас, лас, нәә чігай. Анығылы қардебілінен сайдығыны кітары тәңе түйесерін ұлықты оқтырғар анан. Анығылы типті библиотекалар арылан үләлілілері сайдығы иннекеге әрелік сөтелілер. Гүлнара Мосова, Мене Ханлас, Нөріктәйі. Манан сонын өте мүктебін, көрсе қадері.